Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kita akan membicarakan tentang wudu'nya seseorang yang pada tempat anggota wudu' terdapat duri. Jadi bagaimanakah kualitas wudu'nya? Sah ataupun tidak? Ini sebagaimana termaktub dalam kitab I'anatut Talibin juzuk 1 halaman 53. Lau dakhalat syauqatun fi rijlihi wa dhahara ba'duha wajaba qal'uha wa ghaslu mahalliha li'annahu sara fil hukmi dhahiri. Jadi di sini dijelaskan adalah jikalau masuklah duri, terdapat duri pada kakinya seseorang ataupun pada tempat lain yang tempat lain tersebut adalah anggota wuduk seseorang. Dan duri tersebut adalah sebahagiannya zahir. Makna sebahagiannya zahir iaitu ketika kita pegang pada tempat yang ada durinya, kita dapat merasakan yang bahwa ada durinya. Artinya duri yang masuk ke dalam kakinya seorang itu nampak keluar ataupun dapat kita rasakan ketika kita raba bahawa ada duri. Nah, bagi yang demikian, maka wajib kepada seseorang tersebut yang wudu adalah untuk mencabut duri. Jadi duri yang zahir sebahagiannya adapun dapat kita rasakan ketika kita pegang bahawa ada duri, maka duri tersebut wajib kita cabut. Dan wajib membasuh tempat duri. Nah, itu wajib kita sempuh tempat duri tersebut. Karena itu diiktibarkan, itu dikatakan dengan hukum zahir. Nah, ini yang pertama. Yang pertama, seseorang masuk duri ke tangannya ataupun ke kakinya ataupun ke tempat anggota wuduk yang lain. Kemudian duri tersebut zahir. Makna zahir duri tersebut boleh jadi nampak duri ataupun ketika kita pegang bahawa ada rasa duri. Kita dapat merasakan yang bahawa ada duri di situ. Maka kewajiban bagi kita adalah mencabut duri dan membasuh tempat duri tersebut. Karena ini dinamakan ataupun dikatakan dengan hukum zahir. Fa inistatarat kulluha syarat fil hukmi batini fayasihu wudu'uhu. Dan apabila duri tersebut telah masuk tertutup tiap-tiapnya duri, sehingga duri yang tertusuk di kaki ataupun yang tertusuk di tangan itu tidak dapat kita lihat, ataupun ketika kita raba kita rasakan tidak dapat merasakan adanya duri, maka ini dikatakan atau dihukumkan dengan hukum batin. Maka sah wuduk seseorang tanpa perlu mencabut durinya. Jadi tidak perlu kita mengambil peniti ataupun apapun kita congkel duri tersebut. Karena dia telah masuk tertutup tiap-tiap duri sehingga tidak dapat kita lihat ataupun tidak dapat kita rasakan. Walau tanafata fi rijlin aw ghairihi lam yajib ghaslu batinihi malam yatashaffaq fa in tashaqqaqa wajaba ghaslu batinihi malam yartatik. Jadi seseorang yang melepuh kembung kakinya ataupun lainnya, itu tidak wajib kepada seorang tersebut untuk membasuh batinnya. Jadi seorang yang melepuh di tangannya itu tidak perlu kita korek, kita lubangi, kita belah lepuhan tersebut untuk kita basuh batinnya. Itu tidak perlu. Dengan catatan selama tidak pecah. Jadi memang kembung dan di dalamnya ada air. Itu tidak perlu kita pecahkan ketika kita wudu ataupun ketika kita mandi. Biarkan saja begitu. Kita basuh zahirnya saja. Tetapi apabila sudah pecah melepuh tersebut, sehingga ada lubang di antara kulit dan kulit itu, maka wajib kita membasuh ke dalamnya. Itu kalau ada lubang. Kalau kulit yang melepuh tersebut telah menyatu dengan kulit yang sebelumnya, itu tidak perlu kita
kita lepaskan lengket tersebut untuk membasuh ke dalamnya. Jadi baru kita basuh ke dalam lepuhan-lepuhan yang terlepuh adalah apabila ada lubangnya ataupun ketika sudah pecah memang tidak menyatu kulit tersebut. Tapi apabila sudah menyatu itu tidak wajib. Nah, inilah caranya bagaimana seseorang wudu ataupun mandi ketika terdapat duri pada anggota wudunya ataupun pada anggota mandinya ataupun melepuh kulitnya pada anggota wudu ataupun pada anggota mandi. Mudah-mudahan bermanfaat.